Di tengah hutan hijau yang luas, tempat pepohonan membisikkan rahasia kepada angin, hiduplah seekor beruang muda bernama Kuro. Dunianya adalah permadani kegembiraan yang sederhana dan mendalam, ditenun dengan benang-benang kehadiran ibunya. Setiap pagi, matahari akan menumpahkan cahaya keemasan melalui kanopi, membangunkannya dengan dengkuran lembut ibunya di sampingnya, di sarang mereka yang hangat dan berbau tanah. Hidup adalah ritme yang lembut, lagu yang dapat diprediksi dan menenangkan. Mereka akan berjalan bersama melalui jalan setapak yang disinari matahari. Ibunya mengajarinya cara-cara kuno hutan. Dia belar buah beri mana yang paling manis, gemuk dan gelap seperti permata kecil, dan jamur mana yang harus ditinggalkan untuk tupai. Dia menunjukkan kepadanya bagaimana mendengarkan sungai untuk memahami cerita-cerita gumamnya tentang gunung-gunung dari mana ia berasal. Hari-harinya dipenuhi dengan pelajaran yang terasa lebih seperti permainan. Mereka akan duduk di tepi sungai yang deras. Bayangan mereka menari di permukaan air, dan dia akan menunjukkan kepadanya bagaimana menyendok ikan-ikan perak yang menggeliat dengan cakakarnya yang cepat dan cerdik. Kuro seringkali memercikkan air dengan canggung, memercikkan air kemana-mana, dan mendapatkan dorongan lembut dan penuh kasih darinya. Dia belajar aroma hujan sebelum turun, bau tanah yang menempel di udara dan menjanjikan dunia yang segar dan bersih. Bulu ibunya adalah surga kehangatan dan keamanan. Tempat dia selalu bisa kembali ketika suara aneh mengejutkannya atau ketika bayangan memanjang dan misterius saat senja. Dunia, dilihat dari sisinya, adalah tempat yang baik dan murah hati, penuh keajaiban dan penemuan tanpa akhir. Musim berganti seperti halaman-halaman dalam buku cerita besar, dan Kuro tumbuh lebih kuat dan lebih percaya diri di bawah pengawasan ibunya. Dia belajar memanjat kulit kayu ek kuno yang kasar. Cakarnya menemukan pijakan saat dia meraih sarang lebah yang tersembunyi tinggi di dahan. Manisnya madu yang lengket dan keemasan adalah hadiah atas keberaniannya. Rasa kesuksesan yang dia bagikan dengan ibunya di bawah. Dia akan bersenandung rendah, suara puas saat mereka berpesta, suara yang bagi Kuro adalah inti kebahagiaan. Itu adalah suara yang berarti segalanya baik-baik saja di dunia, bahwa dia aman, dicintai, dan tepat di tempat dia seharusnya berada. Ini adalah hari-hari yang cerah, sempurna dan lengkap, dan Kuro percaya mereka akan berlangsung selamanya. Musim panas yang tak berujung penuh kepuasan. Hidup diukur bukan dalam jam atau hari, tetapi dalam pengalaman bersama, pemandangan rusa dan anaknya minum dari kolam berkabut di pagi hari, rasa stroberi liar yang dihangatkan oleh matahari sore, perasaan meringkuk bersama saat bulan terbit, penjaga perak yang sunyi di langit malam. Ibunya adalah dunianya, pemandunya, penghiburnya, dan teman setianya. Dia adalah detak jantungnya yang stabil, kekuatan tenang yang menopang kehidupan mudanya. Dalam kepolosannya, Kuro tidak bisa membayangkan dunia tanpanya. Pikiran itu sama mustahilnya dengan sungai yang mengalir ke hulu, atau matahari yang tidak terbit. Hutan berbisik adalah rumahnya, dia adalah jantungnya, dan tempat yang menangis sisingi. Suatu musim, hawa dingin musim gugur tampaknya datang lebih cepat dari yang diperkirakan, membawa serta keheningan yang aneh. Hijau cerah hutan mulai memudar, digantikan oleh warna emas dan coklat yang suram. Ibu Kuro menjadi pendiam, gerakannya lebih lambat, dengkuran familiar yang bergemuruh memudar menjadi bisikan lembut. Dia menghabiskan lebih banyak waktu beristirahat di sarang mereka. Tubuhnya yang besar meringkuk menjadi bola. Kuro akan meringkuk dekat, mencoba berbagi kehangatannya, tetapi dia bisa merasakan dingin yang dalam yang tidak bisa disentuh oleh panasnya sendiri. Dia tidak memahami perubahan ini. Perlahan-lahan energinya yang luar biasa surut. Dia akan membawakannya buah beri yang paling berair dan akar yang paling lembut. Tetapi dia hanya akan menatapnya dengan mata lelah dan penuh kasih dan hampir tidak makan sedikit pun. Hari tiba ketika matahari terbit, tetapi ibunya tidak. Keheningan yang mendalam dan mengerikan memenuhi sarang. Keheningan yang begitu berat sehingga seolah-olah menekan tubuh kecil Kuro. Dia mendorongnya dengan lembut dengan hidungnya, menunggu gerakan yang familiar, desahan lembut yang selalu menyambut pagi. Tapi tidak ada apa-apa. Dia mendorongnya lagi, lebih keras kali ini. Rintihan kecil keluar dari tenggorokannya. Aroma nyaman ibunya ada di sana, tetapi kehidupan, kehangatan, esensi ibunya telah pergi. Jantung dunianya telah berhenti berdetak, dan Kuro ditinggalkan dalam keheningan yang bergema. Dia tidak tahu harus berbuat apa.
Dia hanya tahu bahwa hal terpenting di alam semestanya telah lenyap, meninggalkan lubang yang terlalu luas untuk dipahami. Selama berhari-hari, Kuro tidak meninggalkan sarang. Dunia di luar, yang dulunya tempat petualangan dan kegembiraan, kini tampak mengancam dan dingin. Bisikan pepohonan terdengar seperti desahan sedih, dan lagu ceria sungai terasa seperti ejekan atas kesedihannya. Jalan-jalan yang disinari matahari yang mereka lalui bersama kini hanyalah jalan setapak kosong yang tidak mengarah kemana-mana. Setiap pemandangan, setiap suara, setiap bau adalah pengingat yang menyakitkan akan apa yang telah hilang. Manisnya buah peri berubah menjadi abu di mulutnya, dan aroma jarum pinus membawa gelombang kesedihan baru, mengingatkannya pada bulu ibunya setelah berjalan melalui hutan lebat. Keheningan adalah satu-satunya temannya, kehadiran yang konstan dan menghancurkan yang mengikutinya kemana-mana. Dia merasakan sakit yang dalam dan hampa di dalam, perasaan yang belum pernah dia ketahui sebelumnya. Seolah-olah hatinya sendiri telah dicungkil, meninggalkan ruang kosong yang mentah. Dia terombang-ambing dalam lautan kebingungan dan kesedihan, tanpa jangkar untuk menahannya tetap stabil. Pelajaran yang diajarkan ibunya, cara menemukan makanan, cara membaca tanda-tanda hutan, kini tampak tidak berarti. Apa gunanya menemukan buah beri manis jika dia tidak bisa membaginya dengan ibunya? Apa tujuan menonton matahari terbenam jika ibunya tidak ada di sana untuk melihat keindahannya bersamanya? Hutan rumahnya telah menjadi tanah yang aneh dan sepi, dan Kuro adalah jiwa yang tersesat berkeliaran di dalamnya. Hari-hari berganti menjadi minggu, dan Kuro akhirnya keluar dari sarang, didorong oleh rasa lapar yang tak bisa lagi diabaikan. Dia bergerak melalui hutan seperti hantu, langkahnya berat, kepalanya tertunduk. Dunia telah kehilangan warnanya. Merah dan emas musim gugur yang cemerlang tampak kusam dan pudar di mata dukanya. Dia melihat makhluk hutan lain menjalani hidup mereka. Tupai berceloteh saat mereka mengubur kacang, burung bernyanyi dari dahan tinggi, dan dia merasakan rasa isolasi yang pahit. Kebahagiaan mereka adalah bahasa yang tidak lagi dia pahami. Dia adalah orang luar, sosok soliter yang diselimuti kesedihan. Kegembiraan sederhana hutan kini hanyalah tiruan pucat dari kebahagiaan yang pernah dia kenal. Dia berkeliaran tanpa tujuan. Perjalanannya didikte oleh kesedihan yang dalam dan tanpa arah. Jalan-jalan yang familiar terasa asing, dan penanda yang dulu membimbingnya kini tampak seperti monumen atas kehilangannya. Dia akan melewati pohon ek besar tempat mereka menemukan sarang lebah, dan ingatan itu akan menjadi rasa sakit fisik yang tajam. Dia akan berdiri di tepi sungai tempat mereka memancing, dan melihat bukan bayangannya sendiri, tetapi ruang kosong tempat ibunya seharusnya berada. Setiap langkah adalah langkah lebih jauh ke dalam keputusasaan-nya. Dia merasa terlepas, perahu kecil yang terlepas dari tambatannya, terombang-ambing di lautan kesedihan yang tak berujung dan kelabu. Hutan yang dulunya sumber kenyamanan, kini terasa luas dan membebani. Tidur sedikit pun tidak memberikan kelegaan. Mimpinya dipenuhi gemas suara ibunya dan bayangan sekilas waktu mereka bersama. Dia akan terbangun dengan terkejut, kehangatan mimpi memudar menjadi kenyataan dingin kesendiriannya. Kesepian adalah teman setia, bayangan yang melekat padanya, bahkan di bawah sinar matahari paling terang. Dia mulai merasa seolah-olah sebagian dari dirinya telah mati bersama ibunya. Anak beruang yang ingin tahu dan suka bermain, yang dulu dia adalah telah pergi, digantikan oleh makhluk sedih dan lesu ini, yang tidak melihat arti dalam matahari terbit, dan tidak ada harapan di hari yang akan datang. Hatinya, yang dulunya begitu penuh cinta dan kehangatan, kini menjadi batu berat di dadanya, dingin dan tak bergerak. Keinginan untuk terus hidup mulai memudar. Dia makan secukupnya untuk bertahan hidup, tidak menemukan kesenangan dalam tindakan mempertahankan diri. Tarian kehidupan yang rumit di hutan terus berlanjut di sekelilingnya, tetapi dia tidak lagi menjadi bagian darinya. Dia hanyalah penonton, melihat dari balik dinding kesedihan. Masa depan terbentang di hadapannya bukan sebagai jalan kemungkinan, tetapi sebagai jalan panjang dan kosong dari hari-hari yang sepi. Dia telah kehilangan pemandunya, pelindungnya, temannya. Dia telah kehilangan matahari dari langitnya. Kuro percaya dia akan berkeliaran selamanya dalam senja kesedihan ini. Hatinya hilang dan semangatnya hancur tanpa harapan untuk kembali ke cahaya. Suatu sore, saat Kuro sedang berjalan tertatih-tatih melewati semak belukar yang lebat, sebuah suara menembus kabut kesedihannya.
Itu adalah tangisan yang samar, melengking, tipis, dan putus asa. Awalnya, dia mengabaikannya, karena suara hutan tidak berarti banyak baginya sekarang. Tapi tangisan itu datang lagi, lebih mendesak kali ini, diwarnai rasa takut dan kesepian. Itu adalah suara yang begitu kecil dan tak berdaya, sehingga berhasil menembus kesedihan mendalamnya sendiri. Itu adalah suara makhluk yang kesusahan, suara yang ibunya ajarkan padanya untuk dikenali. Melawan kecenderungan lelahnya sendiri, kilasan insting lama muncul dalam dirinya, dan dia mendapati dirinya menoleh ke arah suara itu. Dia mengikuti suara itu, langkahnya yang berat menginjak tanah berlumut dengan lembut. Itu membawanya ke sebuah padang kecil, di mana seekor anak beruang kecil, tidak lebih besar dari telapak tangannya sendiri, meringkuk di dasar batang pohon tumbang yang besar. Anak beruang itu menggigil, bulunya kusut dan lembab, matanya lebar karena ketakutan. Dia mengeluarkan tangisan menyedihkan lainnya, suara yang tampaknya terlalu besar untuk tubuh kecilnya. Kuro berdiri di tepi padang, mengamati. Dia tidak melihat tanda-tanda ibu anak beruang itu. Si kecil benar-benar sendirian, sama seperti dirinya. Untuk sesaat dia merasakan hubungan yang aneh, pengakuan akan nasib yang sama pada makhluk kecil yang gemetar ini. Impuls pertamanya adalah berbalik dan pergi. Apa yang bisa dia lakukan? Dia bahkan hampir bisa mengurus dirinya sendiri. Hatinya sendiri adalah sesuatu yang hancur, dan dia tidak memiliki kenyamanan untuk ditawarkan. Dia tersesat, dan anak beruang ini hanyalah makhluk lain yang tersesat di hutan yang luas dan tak peduli. Itu bukan tanggung jawabnya. Dia memiliki kesedihannya sendiri untuk ditanggung. Beban yang terasa terlalu berat untuk dipikul. Dia mundur selangkah, siap untuk mundur ke lanskap abu-abu yang familiar dari penderitaannya sendiri. Dunia telah mengambil ibunya darinya. Bukan tempatnya untuk ikut campur dalam cara kerjanya yang kejam. Dia hanyalah beruang yang patah hati tanpa apa-apa lagi untuk diberikan. Tetapi saat dia berbalik, anak beruang itu mengeluarkan tangisan lain, rintihan lembut dan putus asa yang terdengar sangat mirip dengan suara-suara yang dia sendiri buat dalam kehampaan gelap sarangnya. Suara itu menghentikannya. Itu beresonansi dengan ruang hampa di dalam dirinya, gema kecil dari rasa sakitnya sendiri. Dia melihat kembali ke gumpalan bulu kecil yang menggigil, dan dia melihat bukan hanya orang asing, tetapi cerminan dari kesendiriannya sendiri. Di mata lebar dan ketakutan anak beruang itu, dia melihat ketakutannya sendiri. Dalam tangisan kesepian anak beruang itu, dia mendengar jeritan diamnya sendiri. Perasaan yang telah lama terpakan mulai muncul jauh di dalam dirinya. Bukan kebahagiaan, belum, tetapi sesuatu yang lain. Itu adalah getaran samar belasih percik kecil dalam kegelapan dingin hatinya. Kuro ragu-ragu untuk waktu yang lama. Hutan menahan napas di sekitar mereka. Dia kemudian mengambil langkah lambat dan sengaja menuju anak beruang itu. Si kecil tersentak, menekan dirinya lebih erat ke batang pohon. Kuro berhenti, mengingat bagaimana ibunya akan membuat suara lembut dan rendah untuk menunjukkan bahwa dia tidak bermaksud jahat. Dia mencoba menirunya, dengkuran yang berkarat dan tidak yakin di dadanya. Getaran anak beruang itu sedikit berkurang. Perlahan, hati-hati, Kuro berbaring di tanah, membuat dirinya lebih kecil dan tidak terlalu mengancam. Dia hanya menunggu. Kehadirannya adalah tawaran stabilitas yang tenang di dunia anak beruang yang menakutkan. Ini adalah pertama kalinya dalam beberapa minggu dia memikirkan sesuatu selain rasa sakitnya sendiri. Setelah terasa seperti selamanya, anak beruang kecil itu mengambil langkah ragu-ragu, lalu langkah lain, bergerak hati-hati menuju beruang besar yang tenang itu. Ia mengendus udara, hidung kecilnya berkedut. Kuro tetap diam sempurna, jantungnya berdebar dengan campuran aneh antara kecemasan dan perasaan baru yang tidak familiar. Anak beruang itu akhirnya mencapainya dan, dengan rintihan terakhir, roboh di sisi tubuhnya yang hangat, membenamkan wajahnya di bulu tebalnya. Gelombang emosi yang kuat menyapu Kuro. Dia merasakan tubuh kecil anak beruang itu gemetar di dekatnya, dan secara naluriah, dia melingkarkan tubuhnya sendiri di sekelilingnya, menciptakan perisai terhadap hutan yang luas dan sepi. Dalam tindakan perlindungan sederhana itu, retakan kecil muncul di dinding kesedihannya. Dia tetap di sana bersama anak beruang itu, yang dia putuskan untuk dipanggil Koda, yang berarti beruang kecil, sampai bulan terbit tinggi di langit. Berat tubuh kecil Koda di dekatnya adalah kenyamanan yang aneh dan kuat. Itu tidak menghapus kesedihannya, tetapi memberinya konteks baru.
Kekosongannya sendiri terasa sedikit kurang luas sekarang, karena itu dibagikan dengan makhluk hidup dan bernapas lain yang membutuhkannya. Dia mulai mengingat pelajaran ibunya, bukan dengan rasa sakit, tetapi dengan tujuan. Dia ingat ibunya menunjukkan kepadanya bagaimana menemukan tempat berlindung dari angin, dan dia dengan lembut mendorong Koda ke ceruk di akar pohon besar, membuat sarang kecil sementara untuk malam itu. Malam itu, saat Koda tidur pulas di sampingnya, Kuro merasakan perubahan jauh di dalam dirinya. Beban berat kelesuannya mulai terangkat, digantikan oleh rasa tanggung jawab. Kehidupan kecil dan tak berdaya ini bergantung padanya. Dia harus mencari makanan, bukan hanya untuk dirinya sendiri, tetapi untuk Koda. Dia harus menemukan tempat yang aman bagi mereka untuk tinggal. Dia harus kuat, bukan hanya untuk kelangsungan hidupnya sendiri, tetapi untuk anak beruang kecil ini yang tidak memiliki orang lain. Untuk pertama kalinya sejak kematian ibunya, Kuro menatap matahari terbit yang akan datang bukan dengan ketakutan, tetapi dengan rasa tujuan. Babak baru telah dimulai, bukan karena kesedihannya telah hilang, tetapi karena dia telah menemukan alasan untuk berjalan bersamanya. Pagi berikutnya, Kuro terbangun karena cakarnya yang kecil memukul hidungnya. Koda lapar. Kebutuhan anak beruang itu sederhana dan mendesak, menarik Kuro keluar dari pikirannya sendiri dan ke saat ini. Dia harus bertindak. Dia membawa Koda ke sepetak semak beri akhir musim yang ibunya tunjukkan kepadanya dulu sekali. Dia ingat bagaimana ibunya akan dengan lembut menggoyangkan dahan agar buah matang jatuh. Dia melakukan hal yang sama, dan Koda dengan bersemangat melahap harta manis itu. Melihat anak beruang kecil itu makan dengan lahap, kehangatan samar menyebar di dada Kuro. Itu adalah kepuasan tenang dari memberi, perasaan yang tidak dia sadari sangat dia rindukan. Setiap hari menjadi serangkaian tugas kecil yang berarti. Kuro mengajari Koda cara minum dari sungai yang jernih dan dangkal tanpa terjatuh. Dia menunjukkan kepadanya ulat mana yang paling enak, menggali mereka dari bawah batang kayu yang membusuk dengan cakarnya yang terlatih, persis seperti yang ibunya ajarkan kepadanya. Dia tidak hanya mengulang pelajaran ibunya, dia meneruskannya. Dengan demikian, kenangan tentang ibunya menjadi tidak lagi seperti hantu yang menyakitkan, dan lebih seperti pemandu yang membantu. Kebijaksanaannya hidup terus melalui dirinya, melalui tindakannya. Merawat Koda memberinya alasan untuk mengingat, tujuan untuk pengetahuan yang telah dia berikan dengan penuh kasih. Masa lalu tidak lagi hanya sumber rasa sakit, itu menjadi sumber kekuatan. Tentu saja ada tantangan. Koda nakal dan ceroboh, sering jatuh ke semak-semak atau terjebak di tempat-tempat yang seharusnya tidak dia masuki. Kuro harus dengan sabar melepaskannya. Frustrasi awalnya selalu meleleh menjadi perasaan kasih sayang yang lembut. Dia belajar berkomunikasi dengan anak beruang itu melalui geraman lembut dan dorongan, bahasa diam dari kepedulian dan perlindungan. Dia akan merawat bulu Koda, menjilati kotoran dan duri, ritual yang menenangkan yang mencerminkan perawatan yang diberikan ibunya sendiri kepadanya. Melalui tindakan pengasuhan ini, bagian-bagian beku dari hatinya sendiri mulai mencair. Dia bukan hanya pelindung Koda, dia menjadi keluarganya. Suatu malam, saat mereka duduk menyaksikan bintang-bintang muncul satu persatu di langit beludru yang gelap, Koda meringkuk dekat dan mengeluarkan dengungan lembut dan puas. Itu adalah suara yang begitu mengingatkan pada dengkuran bahagia ibunya, sehingga membuat air mata Kuro menetes. Tapi ini bukan air mata kesedihan murni. Mereka bercampur dengan perasaan baru, rasa syukur. Dia bersyukur atas kehidupan kecil ini, atas persahabatan tak terduga ini yang telah menariknya kembali dari ambang keputusasaan. Dia mengira hatinya telah hilang selamanya, tetapi dengan memberikan sedikit yang dia miliki kepada Koda, dia perlahan-lahan, sedikit demi sedikit menemukannya lagi. Tindakan mencintai sedang menyembuhkan luka yang diciptakan oleh kehilangan. Ketika musim berganti sekali lagi, membawa janji hijau segar musim semi, Kuro memandang dunia dengan mata baru. Hutan tidak lagi menjadi tempat kenangan kosong, tetapi rumah yang dipenuhi pengalaman bersama. Dia dan Koda menjelajahi hutan bersama. Perjalanan mereka adalah penemuan yang berkelanjutan. Kuro menunjukkan Koda tempat terbaik untuk berjemur di bebatuan hangat dan kolam paling tenang, tempat rusa datang untuk minum saat fajar. Dunia telah mendapatkan kembali warna, semangat, dan keajaibannya. Nyanyian burung tidak lagi menjadi pengingat sedih akan apa yang hilang,
tetapi soundtrack yang indah untuk kehidupan baru mereka. Pepohonan yang berbisik tampaknya berbagi kisah harapan dan pembaharuan. Kuro telah memahami bahwa kesedihan bukanlah sesuatu yang lenyap begitu saja. Itu adalah bagian dari dirinya sekarang, sungai kesedihan yang tenang yang akan selalu mengalir melalui hatinya. Tapi itu bukan lagi banjir yang merusak, yang mengancam akan menenggelamkannya. Sekarang, sungai-sungai lain mengalir di sampingnya, sungai-sungai cinta untuk Koda, tujuan, dan harapan. Dia telah belajar bahwa hati dapat menampung kesedihan atas apa yang telah pergi dan kegembiraan atas apa yang ada. Kenangan ibunya adalah bagian berharga dari masa lalunya, bintang penuntun yang bisa dia lihat. Tetapi masa depannya ada di sini. Sekarang, dengan beruang kecil yang energik ini di sisinya. Dia menemukan penghiburan tidak hanya dalam persahabatan, tetapi juga dalam keindahan alam yang abadi. Dia melihat siklus hidup dan mati di hutan. Daun-daun yang gugur memberi nutrisi pada pertumbuhan baru, keheningan musim dingin yang memberi jalan pada paduan suara musim semi, dan dia memahami bahwa kisahnya sendiri adalah bagian dari ritme besar yang berkelanjutan ini. Ibunya telah tiada, tetapi cinta dan pelajarannya hidup dalam dirinya, dan sekarang mereka juga hidup dalam Koda. Kesinambungan ini memberinya rasa damai yang mendalam. Dia adalah mata rantai dalam sebuah rantai, bagian dari sesuatu yang jauh lebih besar daripada kesedihan individunya sendiri. Kuro bukan lagi beruang yang tersesat dan patah hati yang berkeliaran tanpa tujuan di hutan. Dia adalah seorang penjaga, seorang guru, dan seorang teman. Dalam menyelamatkan Koda, dia tanpa sadar telah menyelamatkan dirinya sendiri. Dia telah menemukan bahwa jalan teraman melalui kegelapan kesedihan adalah dengan menyalakan lilin untuk orang lain. Saat dia duduk bersama Koda, menyaksikan matahari terbenam di bawah cakrawala dan mewarnai langit dengan nuansa oranye dan ungu, Kuro merasakan kepuasan yang mendalam. Hatinya tidak lagi hilang. Itu ada di sini, dalam kesejukan hutan, berdetak dengan mantap dan kuat, penuh cinta untuk masa lalu, masa kini, dan masa depan Planet Simpenyang.